ithi iBhayibhile uDavide ukhumbule izimanga nezinto ezenziwa nguThixo. Uthi uThixo owathi ngenye imini ngathi ndisolusa izimvu zikababa. Nkosi. Waza nebali lale ndawo eyayijongeleke phansi. Ngoba ungakwimeko sometimes yokurejectwa nokujongelwa phansi. Ude sometimes ufune ukumthandabuza uThixo. Kanti le meko uzokhulwa yiyo ngenye imini. Ibe itestimony, ibe bubungqina ozoma umelane nemeko. uDavide wema ngetestimony yale meko yokwalusa ejongelwe phansi. Ithi iBhayibhile wathi uThixo owandincedayo ndolusile ezi zimvu zikabawo. Wandinceda uThixo, wandinika amandla kufike ingonyama kwakunye nebhere. But uThixo wandinika amandla okuziqwenga. Nake lokhu nje uThixo nako ukundinika amandla okokubana ngaba ndiyoyise le kwekwe yomFilisti. NaThixo owandincedayo ethupheni lebhere nasethupheni lengonyama unako ukundinceda nalapha kulo mFilisti. Mphulaphula ebusuku nje ngiphethe umyalezo uthi khawukube nebali noThixo, ngoba ezinye imeko zifuna ubungqina, ezinye imeko zifuna itestimony. Usangena enyakeni but ukhumbula izimanga owazenzelwa nguThixo. Ngokokubana ngaba bekusiya ngokwentshaba zakho ungeba mphulaphula uphili xa kunamhlanje. Khumbula ke ngoko indawo uThixo awakwenyula kuzo. Khumbula uThixo amadaka, khumbula imfazwe uThixo awakonyula kuzo. Ibanebali noThixo. Yile nto athe unye umuntu xa enebali uDavide xa ethetha athi uYehova ngumalusi wam, andikho ikabubi ngokuba unam wena. Ujonga imeko but wakhumbula uThixo.